Hello, yin me karo chwinye kwa mane. Hello. Yin la nyur ni ure maraj men walo yin. Pai bi ta go lok ma be kwara peke. Hello yin pe Rwot, yin Rwot pa jai. Chi yin nyulu wa yin ko la tim ge ngo. Ti yet. Rasta muga be bagu pe meeting wa yejwe mamu ya we rasta ne vuot na ngi me ke vuot dum ko mo tiki ngwela ma do hello. Ya ma te di chiet. Ma te di chiet o me wa yo ke. Ti ngwate, awani ngwate. Me nga mu dogi mu dog mu ko, dog mu ngui dog mu top. Me je ke le je jar wara lo wa u ma da. An ma me ga me dog dong da wa mi. Ilo ko man se ba ti lu yu ke vuot top. Ato yo. Ngwela mariti ne ngwela ko. Do pe ki ngwela puto na ngwela. Hello yin atien ma ka chel go yu. Mwa ko da tien ma buri ga un me go hello. Uba bu dogo ya nyang ruwe pok wong ni cha dan man nyang. Pay tem to ke king jafaya. Udogo la penny. Yes I. Pay temba. Hello ru ti je pe ma dun lo ki wi lo. Ka ni da ke ne ko ni cha na ko ya. Ni ko what is life ko na nga ku ne pi e ki ko munyi mara ja yin. De da ma di dang ba le ke mo chwa ka muzu wa ne lo dir ma la me ke ba mi tam. Un mon pe po winyo lo. O jo kwe chero ke cher. I ot pa mar ne o jone. I know mere kara be do. At least smart hello yin pe don't be smart like me ha. Lo me ye la wirudi. Uno ya ga un rudi. O gwa ku yuma te karaj. Ka yin pe ruot pe ngam dogi. Ilo kom ruot moy kan pe ngam dogi. An ga lo ko lo duru ko na tala gam yat mo be po walu ngwanye ti je pe do. Ka yeto daro le wichi yin. Shame upon you. Ya na lo me yeto na we ma re ka an ko nya pe di pa jule ya yin kon ni ngo di kit gum kon. Ti o tam po ya ki kan gi wi gwa ku yuma raj. Ange wi ya. Una wanen hu life ya. We konya to avok pe adede ne ka wabo avok un bi survive de di town ka en kun chuga utu kon gi pe panche la yo ke gwa ka ma te karaj adonye mu de te town ka en